Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ те фестивале хатӗрленет. Кунта оперетта уявӗ пулать. Кӑҫал вӑл пӗрремӗш хут тӗнче шайӗнче иртмелле. Унта хальхинче Казахстан юрӑҫисем те хутшӑнас кӑмӑллине пӗлтернӗ. Оперетта фестивалӗ хальхинче халӑха мӗнпе тӗлӗнтерме тата мӗнле ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарма палӑртни ҫинчен Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн директорӗ Валерий Клементьев тӗплӗн каласа пачӗ. Фестивале тӗнче шайӗнче ирттерме шутланӑран пуян программа хатӗрленӗ. Артистсем репетицисем тунӑ вӑхӑтра художниксем сценӑна илемлетеҫҫӗ. Декорацисене Эйфель башни евӗр вырнаҫтарӗҫ. Франц Легарн «Веселая вдова» опереттипе уҫӑлӗ уяв. Ӑна лартма Йошкар-Ола ҫыннине Сергей Шепелев режиссера шаннӑ. Спектакле илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе тата ҫутӑпа пуянлатнисӗр пуҫне хӑйне евӗр илемлетме шутланӑ вӑл. Ку хальлӗхе вӑрттӑнлӑх пултӑр, терӗ Сергей Иванович. Тӑлӑх арӑм сӑнарне Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Марина Финогентова тата Пӗтӗм тӗнчери конкурссен лауреачӗ Елена Соколова калӑплӗҫ. Фестивале кӗртнӗ спектакльсенче хамӑр артистсемсӗр пуҫне Волгоградри музыка театрӗн солисчӗ Игорь Шумский, Мари Республикин оперӑпа балет театрӗн юрӑҫи Анастасия Ершова, Мускав опереттин солисчӗсем Василина Дайнекӑпа Иван Степанищев, ҫавӑн пекех Казахстанран Денис Кудряшовпа Анна Беспалова ҫитӗҫ. Кӑҫалхи фестиваль Республика кунӗпе пӗр килет. Ҫавӑнпа опереттӑпа ытти регион ҫыннисем те киленме пултараҫҫӗ. Музыкӑна кӑмӑллакансем тӑватӑ каҫ унӑн тыткӑнӗнче пулӗҫ. Ҫӗртмен 26-мӗшӗнче куракансене Коми Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Михаил Журков тата Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ артисчӗ Ольга Вильдяева савӑнтарӗҫ. Икӗ пайран тӑракан «Граф Люксембург» опереттӑра Рене тата Анжель Дидье партисене шӑрантарӗҫ вӗсем. Тепӗр икӗ кунтан куракансем «Сильва» спектакле хаклама пултараҫҫӗ. Унта Карагандари академи театрӗн солисчӗсен пултарулӑхӗпе паллашма май пур. Фестиваль ҫӗртмен 30-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленӗ. Унта куракансем килӗштерекен опереттӑсенчи чи паллӑ арисене шӑрантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков.